Mi ta kere un joya di un proyecto a base di un planificacion, un vision grandi cu nos tin pa pariba di nos isla, un vision cu hunto cu colega y amigo, señor De Meza y henter gabinete Mike Eman II, nos a bin ta desaroya, invirtiendo den diferente aspecto, barionan, proyectonan den San Nicolas. Mi ta kere nos tur a bin ariba wak Carnival Village un rato pasa, con precioso esaki ta kedando tambe. Y si nos bay cuminsa menciona tur otro proyectonan pariba, mi ta kere nos keda corto awe, cu sea a termina caba of cu ta den proceso awoki y otronan cu ta iniciando a base di vision grandi cu tin di gobierno pa haci di San Nicolas e di dos capital turistico di nos isla. No ta por nada cu nos ta para aki awe na Baby Beach, un proyecto cu pa mas o menos 2 aña y mey a wordo planifica, a wordo subsidia tambe via FDA, hunto cu colega Sevinger, nos prome minister, atraves di DOW, cu ta esunnan cu ta voer uit e proyecto aki tambe, controla esaki. Nos por mira e preciosidad di un proyecto diferente, un proyecto cu no ta puro klinker poni akinan, tampoco puro cement, pero cu ta fit den environment cu tin, den atmosfera cu tin akinan, combina cu parkeo, henter e curanan cu a wordo traha na momentonan aki, matanan pa adorna esaki, cu mi ta kere un proyecto cu ta eleva e calidad di producto di turismo pariba di nos isla tambe. Baby Beach bunita, hopi bishita tur hende, pero awe bo ta eleva e calidad cu practicamente nos ta competi pa por logra tambe loke nan ta yama Blue Flag, cu lo bira e prome beach di Aruba cu por logra e certificacion aki. Semper bisa cu akinan mester un cambio, un cambio structural y como un team, en berdad, como gabinete, Mike Eman 1 of Mike Eman 2, nos ta trahando conhuntamente riba tur proyectonan, pero sosten, sigur sigur, di bo persona como minister di turismo, cu ta economia number 1 di Aruba, ta sumamente importante pa e sosten ey, pero tambe e interes pa parti pariba di nos, ta necesario. Y bo ta mira cambionan akinan ta sumamente bunita. For di 2009, despues di september, a cuminsa cu reconstruccion di Aruba nobo cu nos ta mirando. Caminda, bo ta mira tur caminda rond di Aruba, tin proyecto di infrastructura cu ta tuma luga, cayanan nobo, cayanan grandi cu ta bini, proyectonan di bario, parkenan familiar, pero banda di beach tambe, bo ta mira tur proyectonan banda di hotel, gewoon un Aruba diferente. Tur nos hendenan di Aruba cu ta biba den exterior, ora nan bira bin Aruba, nan ta keda gewoon amazed, bo surprise pa mira con Aruba ta cambiando. Y esey ta locual e pueblo a puntra nos haci, nan tur por cana rond, nan tur ta mira unda e placa a bay. Ora, hopi biaha bo bin, bo scucha discusion, tur por cana rond, bo bay, bo brasa e proyectonan, bo mira unda e placa a bay, esaki ta pa pueblo, nos ta sigui asina, y en berdad Baby Beach anteriormente akinan semper tabata hopi dificil pa parkeer e auto, tin hopi rots, ora yobe, ora awa subi tera, ta un modderpoel eigenlijk. Si bo mira awe, infrastructura, cu ta para akinan y muy pronto lo ta cla, ta un embeyecimento, pero tambe a drecha e situacion structural aki cu pa hopi aña tabata deficiente pa e cantidad di turistanan cu ta bin aki na Baby Beach. Anto, ta algo sumamente grandi, orguyoso di ta parti di e team.